Ngade. Tabo borok tongoi Ke taku okra tini nirok timani bangui oro heroke basalai bono kisah kok saikna roni bang. Tini sini ti prahas tewa tini hayung no mutangui ka hakreng ketang roda di himba bagoria sama pas ma baba goria no seng palai leja mani unke baba goria tabo sini ayang Amarpur bukha tini taklai boro berai nai engkala aro jaga seng baba goria no yakung sulai jaga ni hita aro jogalai tongjago haini bangui seng jottono aro tei kuthung phale ni bata sini loko borok rok o tang jora tei kisa patlai tongo sala sakhai bai nai ha engke baba goria bo haino lamok tongkha hi jengno saholai mani ba aseng haini bangui tei kisa jak jomok aro buthu khai jeng tonglai jama khlai haikene janai Ke takuno sungbai kereng mani bangui belai ke hambai marawo hingke sengtei bu oro kok lainai tabo buskango tongjak taku rok bai bisalai nei borok tematem bu azar hingke takuk no ang tema tini kisah amoni bangui saiknar dehi kobok mani bono kisah tini ke poila boisak tini baba goria biya genang boni takuk okra biya krini aro sukchima kamio thangnai aro bo thangai boni butabai malai mani jagao sini takuk tei bukuk song aro thangai kabangma sokbainai sokmani jagao takjeng bahai ni tini kami ketal ni sini biya genang baba goria mutai kotor bo tabok aro kami ni nokhar tongo sengke utor kuar kami seng bono lam soknai taku bukuk tei baba goria no lam sokoi tongjamani bisingo bo oroni sini kami simino lai thangnai laimani pore bo sukchima ni sikang sini utor kuar kamio seng bono yakung sunai tei boni pore sini kuar khapar kamio bohaino seng haikaino yakung sunai ke tak jeng naisingi tongo sini baba goria biya genang kami ketal nino tak bo hai hangkai jeng keje sini utor kuar kami ja sukjamani jeng momphol tui tei purum chanachu bu jeng kisaronai je sukjamani jeng khlai jamani jugalmani bono jeng sini utor kuar kami ni bukhar sini bono jeng kisa abok khlainai tei jeng bahaino mutai kotor baba goria no je naisok tongmani wansogoi tongmani jeng je diai mani bisingo jeng bono o parani jeng yakaroi rohonai yaba lairoi rohonai hingke ma takuk ni sinimung ani bumung khai Ranjit Kumar Jamatia utor kuar kami ni luku advisor hingke takuno belai ke hambai marawo orok kok kisah samani bagai hambai